Kanagumba amagi mafamda karigumba amatta leitaba tarabadi mahak masana takthorokpa ngangthorapa thabak adudagi khangba ngambani maram asina kaidaunungda nangna kanagumba amatta nangi maramda yamna haksana haidorloidabani madumakna nangi harauba nungaiba mafam khudimakta ayetpa oirakpa yai migidamakta hena khanbiba matha sabiba mahakto magi awaba taraba matamda kananasu magi maramda khangbidabani mateng phangdabani aduna aikoina matam punamakta khangjagadaba amana nangna aranba thabak ama losinduna tawba matamda madu phai hairakpa mioising aduna nongmadi soidana nangbu lekha tahanba matamda saruk yagadoribani maramsina nimgi akhaba mahi thakpagumna ngangma mioi adugata nangi asengma marup oinana bohonau masidi ipa ipu haktaktagi haiduna adumak laglabani akhaba poti matam punamakta mamai thangda athumba oi haiduna amaromda nangi punsida mathang awaba taraba matamda nangna khangjagadaba amana nangse mai pakpa aphaba mi ama oiba pambadagi punamak adu thoklibani haina khangadabani punamak adu thoklibani haina khangadabani nang nasana nangi asonba asoiba adu hek mayukna duna satpa ngamdriba makhai nangi nasada napangan nathongna kayam leibage habado khangba ngamloi maram asina nangi punsida namangda sayedaba kaya malairaba matamda natraga awaba kaya ama taraba matamda nangi thamoida leiriba thajaba dudi kaidaunungda khak manghanganu karigidamakta nu hairabada aikoina satin tuptuna suriba nong adubudi lephan mangamdrabasu satin adugi mapanadi aikoina nonglakta chotana satpadi ngammi lepadi ngamni masiga sap manana nangi thamoi nungi thajaba aduna nangi pandam adu phangani haiba ngamdrabasu nangna lambi aduda satpa ngamnabagi thongnadi soidina phangani aikoina hotnaningbagi thongna amaga loinana satlabadi aikoigi punsida karigumba ahomudi soidina oi maramdi ahinge abambabu maithiba piduna numitna amuk hana tholokpa ngamlibasi mina hainabadu yamna sumbani ngaihaki nungaibana punsigi nungaibu oina khangenu aduga haujiki awabanasu nangi punsigi awabani hainasu lawganu malem sida hingi haina khalabadi nang kanagumba amatanga manade hainasu khangenu maramdi punsida khwaidige maru oiribasi nangna tawba ngamdaba thabakto miyam mamangda nangna pangthoktuna utpa ngamba adubuni nangi punsina mai pakpa asobo mi amang oiduna mangjing thana chatke haina khalabasu nang kanagumba mi amatagi wakhanda chingsinlunu kanagumba amatagi wa nangi wakhanda singsilunu aduga nangi asabu bona sana laksina bohona jau maramdi anaiba isingda aikoigi imi udabagum asawuna nangi apha aphatagi maramda kari amata khangba ngamdo aikoina yamna nungaitaba phawbase aikoigi aranba phire ama lawrubada matamda hekta oi asigumba aranba phire ama lawrpa haibase karamba matamdano haibada aikoina yamna sawrokpa natraga isada yamna nungaitaba ama phawrokpa pawrokpa matamda hekta oigali aduna kaidongdo asigumba situation mayam ama thoklabasu nangna nangi wakhangi balance adudi mangdana bohonagadabani nangna sana yamna munna khallagu lawkhiba phirep aduna nangi awaba nungaitaba punamak adudagi khajitang oirabasu kanma ngamgani video asigi loisilakpada haijeninglibadi nangi punsida achauba mai pakpa ama oiba ngamlabasu nangna aningba apamba loina phangba oiba ngamlabasu nangi punsida khwaidige maru oiribasi nangi thamoina harauna nungaina leiba aduni sibagi matam yoroklabada mi punamakna hainariba aduni masini aikoi miyoibagi punsina ngairiba masigumna mipum khudibak loina satkhagada ngaktani satlamba satkhiba asida nangna kari puduna satpa yagani nangi i maknasu mai suduna thagadoribani masidi aikoigi punsida yamna sumba wafamni aikoigi punsida awatpa leiro aikoigi punsida oidaba ama phanglup tarokpu oiro natraga aikoigi punsida awaba masa ama tarakpu oiro asigumba apikpa asida matha saduna sum leiringaida aikoi punamak loine hekta kaukthoi masida khwaidige maru oiribasi lantum sana lupa awaba nungaiba aduda natti masidagi henbadi aikoi miyoibagi punsi thawaini haribasi hekta kaukthoi awaba nungaitaba punamak adu kaukthokduna nangi mangda leiriba punsi khongset aduda satpa tarabadi nangna mangkhiba mayam adu nomadi soidana phanglakpasu yai aduga nangna nangi awaba nungaitaba aduga matam chuppada sagonaduna anamak loinaduna satlabadi nangi tungi lakadoriba punsi khongset aduda nasagi nakhutna nakhongda thangna yansinbaga sap managani nangna kanagumba amagi mafamda magi nungaiba harauba punamaktu piba ngamdrabasu
ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯣꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫